Nyob zoo peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no kuv los thaij poj niam ua cov qos no peb noj hmo no na. Cov qos no mas qab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, vim tias cov qos no mas peb Hmoob ib txwm noj. Yog nej nyiam saib txog peb Hmoob no ces ho thov nej los pab txhawb nqa tus channel muaj lub npe tias Nkauj Hmoob Kwm no na. Thov nej los pab txhawb nqa thiab los tiv tas los sub tsau thiab, los pab txhawb nqa tus channel no thiab no ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no tab tom chais qos na, ib pliag coj los ua hmo noj no na. Rau qhov peb cov kwv tij Hmoob nyob pem toj roob ces cov qos no ib co paub lawm, ib co tsis tau paub no. Cov no lawv hais tias qos, peb cov Hmoob hu no ces qos xim leej no na. Nyob qos, nyob pem tej kwj ha pem tej toj roob mus khawb dawj coj los noj xwb ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no cov qos no mas nws qab kawg nkaus ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Yog peb cov poj niam los sis txiv neej los sis peb cov kwv tij Hmoob ib txwm noj noj ces paub na. Tab peb cov kwv tij Hmoob muaj qeej cov lawv tsis tau noj na. Tshwj xeeb yog cov nyob tim teb chaws vam meej los sis teb chaws Amelikas, Australia mus rau Canada, tej ko lawv tej cov tsis tau noj na. Tab cov laus mas kuv hais rau hais tias cov laus ib txwm paub na, ib txwm noj dua na. Tab yog hais tias cov tub hluas los sis cov ntxhais hluas ces nyuam loj hlob rau teb chaws Amelikas mus rau teb chaws vam meej no loj hlob ces nws tsis tau paub na. Cov qos no nws muaj ob peb hom na, ib hom yog qos daj, ib hom qos tsaij na. Noj qab kawg nkaus. Lub sij hawm no tab tom npaj los chais noj na ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Yog nej pom tau hais tias zoo thiab no ces yog thov nej los pab txhawb nqa na, txhawb nqa mus thiaj li mus tau na. Yog nej tsis los pab txhawb nqa ces yuav mus tsis tau na. Tej ntshe mus ib hnub ces rov qab los na. Tab yog vam hais tias nej yog pab txhawb nqa mus lawm ces ntshe yuav mus tau ntxiv tom ntej thiab muaj lub dag lub zog mus ntxiv na. Mam li muaj lub dag lub zog thaij tej movie los sis tej nam tas luv txog peb Hmoob lub neej rau peb tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus tau saib ua kev lom zem ua si xwb. Laug lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev peb ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Yog nej los pab txhawb nqa lawm ces thov nej los pab txhawb nqa thiab na. Tam sim no tab tom los chais cov qos no peb npaj yuav ua hmo noj no na. Lub sij hawm no ces lam li yog 5 moos nrau na, 5 moos nrau yuav tsaus ntuj thiab ces yuav los mas ua hmo noj thiab tsam ib pliag ces tsaus ntuj tej me tub me nyuam quaj zom zaws thiab tsis tau zoo nyob los sis tus yuav noj mov los muaj, tus yuav pw los muaj ces yog peb Hmoob lub neej ib txwm zoo li no xwb. Ib chim ces chais tau ces yuav coj mus ua lawm, ua hmo noj na. Nws kuj qab kawg nkaus thiab os peb tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej hais tias kuv dag nej, nej mus yuav noj na. Cov no kuv paub tias cov tab laj kawm yog tshwj xeeb yog peb cov Hmoob nyob nrau na, cov ko kuv ntseeg tias muaj muag thiab na. Kuv twb pom lawv yuav yuav hauv tab laj noj thiab na. Lawv twb yuav yuav hauv tab laj coj mus ua noj. Cov no kuv hais tias cov xyaw pob txha npua thiab cov xyaw tes taw npua tej mas tes taw xyaw nqaij noj mas qab kawg nkaus na. Ntawm peb teb chaws Nyab Laj no mas Nyab Laj nyiam yuav kawg nkaus na. Coj los ua kua haus ntsej mov, ua kua haus ntsuag mov na, mas qab kawg nkaus li. Nyab Laj mas ib txwm nyiam noj thiab. Cov no peb coj muag los kuj kim kawg nkaus thiab na, kuj kim kawg nkaus thiab. Nyab Laj nyiam yuav coj los noj mas qab kawg nkaus li. Lawv yuav coj mus xyaw nqaij, nqaij npua, xyaw pob txha, xyaw tes taw, yam twg ces lawv coj los ua kua ntsej mov noj mas qab kawg nkaus thiab. Lawv mas nyiam yuav heev na ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no chais yuav luag tas na, chais yuav luag tas nej tab tom npaj saib tau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Sib ntaus los tas me tsoos li ntaus los kas. Mob tau, mob tau. Hais yog qhov phem tus mas. Tsuag tus yog vim lawv txob hais tias txoj nyuag ua Luag tej ko luag laj no luag ua koj ho, thiab tshav koj tus ua. Npaj noog li. Ua huam.